Lauschtert elo den Dialog a kontrolléiert. Wësst Dir schonn, wat Dir huelt? Jo, ech huelen d'Zalot vum Dag. Et deet mer leed, et ass keng méi do. Dann hätt ech gär d'Geméiszopp als Entrée an duerno de Bagel mat Saumon. Ech huelen och d'Zopp als Entrée an dann en italienesche Sandwich. Ouni Ham, ech si Vegetarier. Oh, an der Zopp ass awer Speck. An ouni Speck, geet dat och? Nee, dat geet leider net. Dann huelen ech de Geméismuffin, do ass jo sécher kee Speck dran. Nee, nee. A fir ze drénken? Bréngt mir en hallwe Liter Spruddelwaasser. Ech hätt gär e Glas Rosé, wann ech glift. Et deet mer leed, mee mir verkafe keen Alkohol. Dann huelen ech och Waasser. An der Rei. Also zweemol en hallwe Liter Spruddel? Jo, wann ech glift. Et ass jo ganz flott hei, mee d'Musek ass ze haart. Oh, sou haart ass se dach net. So, hei ass et e bësse kal. Jo, d'Fënster dohannen ass op. Madame, kënnt Dir d'Fënster zoumaachen, wann ech glift? Jo, kee Problem. Ee Moment, hei sinn Är Entréeën. Mmh, dat richt awer gutt. Jo, du hues Recht. Gudden Appetit. Gudden Appetit.